Ahora sí. Hola chicos y chicas de ¿cómo les va? Hoy vamos a demostrar que las películas no mienten. Como por ejemplo las cositas de estas de las botellitas, copitas de vinito que tenemos todos en casa. Con agüita del río donde se bautizó Jesús. Necesitamos llenar más o menos 3 copas hechas con el vidrio que vomitó un dragón en Narnia, ¿ok? Saque el delfín, te saque todo lo que tiene en su casa para cocinar, saque el delfín que tiene en la nevera. Sí. Como ven, aquí tenemos un poquito del agua donde se bautizó Jesucristo. Dale. Aquí la tenemos casi llena. Y o sea aquí que si es agua de la pila no sirve. no sirve. Tiene que ser De donde... Jesucristo, donde se bautizó Jesucristo. Ok. Y aquí no tiene casi nada. Aunque parezca lo mismo, no tiene casi nada. Y ahora tenemos que mojar nuestros deditos con la misma agüita, no de la llave. Y primero, nuestros dedos tienen que haber tocado la roca donde se murió Nemo. Ok. Y con nuestros deditos hacemos así. Esta es la que tiene menos agua del río de Jesucristo. Esta es la que tiene más agua del río de Jesucristo. ¿Y suena? ¡Ah, diablo! Más grave. Más grave. Y este es más pito. Más agudo, ¿no? ¿Qué sé yo? Sí, este es el que tiene menos agua. Y bueno, chicos y chicas, esto ha sido todo. Adiós y busquen estos ingredientes o no van a poder hacerlo. Chao.